belajar bahasa Inggris dari film The Amazing Spider-Man. Nah, kali ini kita bakal belajar bahasa Inggris dari film yang keren banget, yaitu The Amazing Spider-Man. Nah, mungkin teman-teman udah pada tahu. Dan seperti biasa, kita bakal belajar bahasa Inggris dari sisi vocabulary, pronunciation, dan hal-hal lain yang mungkin kita butuhin dalam bahasa Inggris. So, nggak usah lama-lama, kita langsung ke videonya. Cool. Can you take pictures of my boyfriend's car? I really want to frame a good one for his birthday. That's really nice of you. Wow, that's such a nice thought. Nah, tadi si cewek ini bilang, cool, keren. Can you take a picture of my boyfriend's car? Bisa nggak kamu motoin mobilnya pacarku? Nah, jadi kalau untuk minta tolong, teman-teman bisa pakai kata-kata can you bla bla bla, oke? Nah, tapi kalau untuk minta tolong fotoin, mungkin di sini masih banyak yang ngomong kayak gini. Can you take me a picture? Nah, sebenarnya cara yang barusan itu kurang bener ya, guys. Jadi, yang bener itu kalau kita pengen minta tolong difotoin, kita bisa bilang kayak gini. Can you take a picture of me? Jadi, bukan take me a picture, tapi take a picture of me. Oke? You know, kamu tahu, I really want a frame. Aku benar-benar ingin membingkai. Frame itu artinya bingkai. A good one for his birthday. A good one ini maksudnya foto mobilnya tadi ya guys. Untuk ulang tahunnya. Jadi artinya di sini, aku benar-benar ingin membingkai foto yang bagus untuk ulang tahunnya. That's really nice of you. Ini artinya kamu baik banget. Jadi ini expression yang artinya kamu itu baik banget. Atau bahasa simpelnya kita sering bilang you are so kind. Tapi sih kalau bisa kita ngomong itu variasi ya guys. Jadi nggak selalu bilangnya you are so kind, tapi kita juga bisa bilang kayak gini. That's really nice of you. Wow, that's such a nice thought. Wow, itu adalah pemikiran yang bagus. Jadi untuk pemikiran itu bahasa Inggrisnya thought, yang mana ini adalah verb tiganya dari think. Contoh lainnya kayak gini. I want to hear your thought about this problem. Aku ingin mendengar pemikiranmu tentang masalah ini. Oke? Cool. Can you take pictures of my boyfriend's car? I really want to frame a good one for his birthday. That's really nice of you. Wow, that's such a nice. I thought that was great, what you did out there. It was stupid, but it was great. You should probably go to the nurse. You might have a concussion. I thought that was great. Nah, untuk kata thought di sini yang sebelumnya itu artinya pemikiran. Nah, kalau thought di sini itu adalah verb 2 dari think. Jadi normalnya mungkin kita bilangnya I think that was great. Nah, karena kejadiannya tadi, di sini kita pakai verb 2 dari think, yaitu thought. Makanya dia nggak bilangnya I think, tapi I thought. Jadi, I thought that was great, artinya, aku pikir itu tadi bagus. What you did out there. Di subtitlenya di sini nggak dibikin out there ya, guys. Mungkin kesalahan tulisan kali. What you did out there itu maksudnya, apa yang kamu lakukan di luar sana. Maksudnya di kejadian yang tadi ya. What you did out there. Apa yang kamu lakukan di luar sana. Jadi tadi itu ceritanya ada kejadian di luar. Makanya si ceweknya bilang what you did out there. Nah, di sini kita bilangnya what you did bukan what you do karena yang dia lakukan itu tadi. Makanya di sini pakai verb 2-nya dari do yaitu did. Nah, kesimpulannya di sini kalau teman-teman pengen cerita tentang yang kejadian yang udah lalu, kita bisa pakai verb 2 dari kata kerjanya ya. Misalkan do jadi did, think jadi thought, dan lain-lain. It was stupid but it was great. Tadi itu bodoh, but it was great. Tapi tadi itu juga bagus, gitu. Jadi untuk kata was sendiri kita juga gunain di konteks yang masa lalu ya guys. Yang biasanya kita bilang pakai is, kalau kejadiannya di masa lalu, kita bisa ganti jadi was. Contohnya, it is great. Berarti ini bagus. Nah, kejadiannya sekarang nih. Tapi kalau kejadiannya tadi, it was great. Tadi itu bagus, gitu. Contoh lainnya nih, kita pengen bilang dia ganteng. He is handsome. Kondisinya sekarang. Tapi kalau kita pengen bilang dia dulunya ganteng, kita bisa bilang he was handsome, gitu guys. Nah, di sini lagi-lagi yang bikin subtitlenya agak miss dikit ya guys. Tadi si ceweknya bilang, you should probably go to the nurse. Jadi dia miss kata probably ya di sini. Nah, kita bahas. You should probably, kamu mungkin seharusnya go to the nurse, pergi ke perawat. Maksudnya di sini pergi periksa ya guys. You might have a concussion. Kamu mungkin geger otak. Jadi might di situ artinya mungkin, concussion itu artinya geger otak ya guys. I thought that was great, what you did out there. It was stupid, but it was great. You should probably go to the nurse. You might have a concussion. Can you fix it? No, not tonight. I'll go by the hardware store tomorrow. Good deal. Meanwhile, put this on your face. Nah, tadi pamannya bilang, can you fix it? Bisakah kamu memperbaikinya? Fix itu artinya memperbaiki ya guys.
No, not tonight. Enggak, jangan malam ini. I'll go by the hardware store tomorrow. I'll itu singkatan dari I will yang artinya aku akan. Jadi I'll go by the hardware store. Aku akan pergi ke toko hardware. Tomorrow itu besok. Tadi si pamannya bilang good deal, kesepakatan yang bagus. And meanwhile, dan sementara itu, jadi meanwhile itu artinya sementara itu ya guys. Put this on your face, taruh ini di wajahmu gitu. Karena dia tadi habis berantem gitu ya guys. Jadi dia dikasih sapu tangan untuk ngobatin wajahnya gitu. Can you fix it? No, not tonight. I'll go by the hardware store tomorrow. Good deal. Meanwhile, put this on your face. You following me? No, I'm not following you. No, I'm not. I had no idea you worked here. Then why would you be here? I just snuck in because I love science. You love science. I'm passionate about You it. snuck in. I have to leave this tour group. I So know. I'm gonna ask you more about this later. Do not get me in trouble. Promise Stay I with the group. Nah, tadi si ceweknya nanya, "You following me? Apakah kamu sedang ngikutin aku?" Maksudnya di sini dia kaget ya, kenapa tiba-tiba si cowok ini ada di sini. Jadi dia nanyain, "Kamu ngikutin aku ya?" Gitu guys. Nah, teman-teman bisa perhatiin di sini, dia nggak terlalu pakai yang grammatical bahasa Inggris gitu. Harusnya dia bilangnya, "Are you following me?" Jadi ada kata are di situ. Tapi dia nggak bilang gitu. Dia cuma bilang, "You following me?" Nah, artinya di sini dalam belajar bahasa Inggris kita nggak usah terlalu grammatical. Yang jelas itu maksudnya tersampaikan ya guys. Jadi buat teman-teman yang pengen belajar speaking, yang penting itu pede dulu ya guys buat ngomongnya. Jangan terlalu grammatical, oke? No, I'm not following you. Enggak, aku nggak lagi ngikutin kamu gitu. I had no idea you work here. I had no idea, ini sama kayak I have no idea. Dan ini sama artinya dengan I don't know. Jadi I had no idea artinya aku nggak tahu. You work here, kamu kerja di sini. Nah, teman-teman bisa lihat di sini dia pakai kata had, yang mana itu adalah verb 2 dari have, dan worked, yang mana itu verb 2 dari work. Why would you be here? Nah, si ceweknya heran dong, terus dia nanya, why would you be here? Terus kamu kenapa di sini gitu? I just snuck in. Aku hanya menyelinap gitu. Jadi ceritanya dia menyelinap aja ya guys masuk ke sini. Karena menyelinapnya itu tadi, dia pakai kata snuck, yang mana ini verb 2 dari sneak. Because, karena I love science, aku mencintai science. Maksudnya di sini, aku suka science gitu. Jadi untuk bilang suka sesuatu itu nggak selalu bilangnya I like. Kita juga bisa bilang I love. Contohnya, kita bisa bilang I love football. Dan di sini dia bilangnya I love science. Selain dari pakai I like dan I love, teman-teman juga bisa pakai I'm into. Contohnya, I'm into volleyball. Aku sangat suka main volley gitu. Bahkan ada lagunya ya guys, I'm into you. Aku sangat menyukaimu. Si ceweknya bilang, you love it. Kamu suka ya science gitu. Terus dia bilang, I'm passionate about it. Nah, ini dia bilangnya maksudnya itu dia benar-benar passion masalah science. Maksudnya dia benar-benar suka gitu. Jadi teman-teman juga bisa bilang gini ya guys, untuk benar-benar suka sama sesuatu. I'm passionate about it. Atau kita bisa bilang, I'm passionate about football. Nah, terus si ceweknya bilang, so you snuck in? Jadi kamu nyelinap ya? I have to lead these tour groups. Aku harus memimpin grup tour ini, katanya. Jadi ceritanya dia lagi tour ke perusahaan gitu ya guys. Nah, dia bilang di sini I have to, aku harus. Jadi mungkin masih banyak nih teman-teman yang bilang harus itu must. Sementara must itu digunain buat yang hal yang benar-benar harus gitu guys. Biasanya digunain untuk peringatan gitu. Tapi untuk keseharian aku lebih rekomendasi teman-teman kalau pengen ngomong harus, bisa pakai have to atau need to. Jadi di sini kita bisa bilang I have to atau I need to. Lead itu artinya memimpin, makanya untuk pemimpin itu kita bilangnya leader. Terus si cowoknya bilang, I know. Ya, aku tahu. I'll ask you more about this later. Aku akan nanyain kamu lagi nanti tentang ini. Do not get me in trouble. Jangan mendapatkan aku masalah. Maksudnya di sini, jangan buat aku dalam masalah. I promise you I won't. I promise you, aku janji sama kamu. I won't, aku tidak akan. Maksudnya tidak akan bawa si cewek ini dalam masalah ya guys. Si ceweknya bilang, stay with the group. Tetap dengan grup. Maksudnya tetap bareng-barengan sama grupnya gitu ya guys. You following me? No, I'm not following you. No, I'm not. I had no idea you worked here. Then why would you be here? I just snuck in because I love science. You love science. I'm passionate about You it. snuck in. I have to leave this tour group. I So know. I'm gonna ask you more about this later. Do not get me in trouble. Promise Stay I with won't. the group. You don't have to wait up for me, you know. Yes, I do. No, you don't. Yes, I do. Where were you? I was out. Did you get the eggs?
Nah, tadi dia bilang, you don't have to wait up for me. You don't have to, kamu tidak harus wait up for me, menungguku. Jadi ceritanya dia pulang larut malam gitu ya guys. Dan tantenya masih nungguin, makanya dia nanya kayak gitu. Nah, terus tantenya bilang, yes I do. Iya, aku harus nungguin gitu. No, you don't. Enggak, kamu nggak harus nungguin katanya. Nah, teman-teman bisa perhatiin di sini, tantenya bilang, where were you? Dia nggak nanya, where are you? Kalau kita bilang where are you, itu berarti kita nanyain posisi dia sekarang. Misalkan kita lagi nelpon teman kita, terus kita pengen tanya dia di mana. Untuk konteks ini, kita bisa bilang, where are you? Kamu di mana? Konteksnya sekarang ya. Nah, kalau di konteks ini, dia nanyainnya tadi. Kamu tadi di mana? Gitu. Soalnya dia baru pulang larut malam gitu ya guys. Nah, kalau untuk nanyain tadi di mana, kita bisa ganti dari where are you, jadi where were you. Oke guys? Jadi kalau where are you itu nanyanya di mana, konteks sekarang. Kalau where were you, kita nanyain konteks yang tadi. Atau di bahasa Indonesia, kamu tadi di mana, gitu. Nah, terus dia jawab, I was out. Aku tadi di luar, gitu. Bukan I'm out, tapi I was out. Karena tadi, kita di sini makanya was. Did you get the eggs? Nah, karena tadi, tantenya ini nitip buat beli telur ya, guys. Makanya tantenya nanya kayak gini, Did you get the eggs? Apakah kamu mendapatkan telurnya? Maksudnya di sini, kamu tadi jadi beli telurnya nggak? Gitu. You don't have to wait up for me, you know. Yes, I do. No, you don't. Yes, I do. Where were you? I was out. Did you get the eggs?